się nazywy, że teraz wymakuje tym, jako czymś, co ma wywołać jego wizerunek starego polskiego patrioty. Proszę Państwa, dzisiaj gromadzimy się z okazji 13 grudnia, ale ja nie zgodziłem się i dlatego jestem Gdańszczaninem. I dlatego przypomnę jeszcze grudzień 70, grudzień, który podaruszały w Gdyni, Szczecinie, Gdańsku i Elblągu. I pozwólcie jeszcze Państwu, że powiem o jednej, dodatkowej ofiarze stanu wojennego, która tutaj nie została wyczytana. To działaczka Solidarności Walczącej z Gdyni, Wiesława Kwiatkowska. Ona w latach 90. na łamach Dziennika Bałtyckiego pisała o skandalu procesu generała Jaruzelskiego. Procesu, który tak kreowano, aby nikogo nie skazać, aby trwał w nieskończoność. I ona jako jedyna została skazana za proces w grudzień 70, ale dlatego, że wytoczył jej sprawę sędzia, który poczuł się skrzywdzony opiniami jej, że ten proces jest zrobiony tak, żeby niczego nie wyjaśnić. Wiesława Kwiatkowska była, już nie żyje, parę lat temu odeszła od nas. To był człowiek, który kochał Polskę i który nie mógł znieść tej niesprawiedliwości. Jej pękło serce. Jej zdrowie zostało tą świadomością niesprawiedliwości grudnia 70 złamane. Ale tym bardziej właśnie w imię jej pamięci bądźmy tutaj, bo ci wszyscy ironiści, którzy mówią, no przychodzą młodzi, a dlaczego nie przychodzą, byli internowani i byli więźniowie. Odpowiem dlaczego. Dlatego, że są często już nie wierzą w żadną sprawiedliwość, nie wierzą w nic. Są bardzo często złamani i żyją z nędznych pensji. Parę tygodni temu jeździłem jako dziennikarz Rzeczpospolitej, byłem w wywiadzie z ludźmi uczestniczącymi w grudniu 70. Oglądałem ich skromne mieszkania. Widziałem, że żyją bardzo skromnie. Ludzie, którzy nie otrzymali od państwa polskiego emerytur specjalnych sytuacji, gdy ubecy i ci, którzy pociągali za cykl w grudniu 70, być może dożywają na lukratywnych emeryturach. Dlatego będziemy tu przychodzić pod tą willę, bo będziemy przeświadczać o niesprawiedliwości, o braku rozliczenia ludzi, którzy zamordowali całą tą listę nazwisk, którą tu słyszeliśmy. Ta sprawiedliwość musi nadejść. Ta sprawiedliwość jest winna nie tylko za ofiary grudnia 81, ale za ofiary także grudnia 70, a przecież i także najazdu na Czechosłowację w 68 roku. Bądźmy tutaj co roku, nie dajmy się steroryzować kpinami, że jest to tradycja, która powoduje, że generał Jaruzelski musi opuścić. Tak, jeśli nawet w ciągu roku musi opuścić swoją wspaniałą willę, to opłaca się tu przyjść po to, żeby powiedzieć, pamiętamy i będziemy walczyć o sprawiedliwość.